Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mara muslima o korenda mana ga ko ni islama o ko ni denga. Aywa, ujime wurondo wurubane masalanga. O gada wara no ko be o na ra wutu no ngani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ujine wurondo wurubane masalanga. Woti yugo ke, aywa, a na burungeru bono, a maxa bawuri, a kenda xanuye ndeberi moxo meyi, xanuye nta xawa ɲana kundunga. Aywa, yaxarin xase ba kuniyani kammana xisa ke masala, aywa, ma kena danga. Kengeni dingiran xureye reɲugo kebe. Aywa, salsani geda immankaxo ŋutu a ga bara kinne na ɲi habenda a xali hey. Aywa, a da hera buren kutu ma kena xanne maxa. Yoxa ma kena a ɲa sere ayi sondon cire geni a tugentenga Allay. Bawdi a da koyi digame noxondi a ti, إن الأرض لله يورثها من يشاء. A ti ɲiɲen ni Allahoy. Digamen ni do ɲiɲen mumancuway Allahoni. Aywa, a ra waroni di xadi debe. A ra waroni di xadi ka. A ra waroni xadi golliranga dingira be bawri kesuna ɲiɲen ɲa kamma. Nanti ɲiɲen ni Allahoy. Aywa, a ni a tunka ɲugonga. Yo duna tunka ɲugu lemmu kubenu ganonga Alla geda a ɲa tunka ɲugaxu toxonga xilliya na ɲi i menunu komeyay. Yo Alla wa ken tunka ɲugaxu ke xalihana serey, sere be a gana xanu nanti i wa a xalihananga. Aywa, ma kena tugantenga ti kenga. Aywa, salisani giri jamben deberi, a ri na salisani bugu jamben di, a da daga gunnen di, i lungo. I ri do debi noxondi. Aywa, soro ma xempe kita ma kenay. Yoxa kesudi. Aywa, hasida xunni jangiro ayi. A gana ni seren condo menga. Alla ga ma ke hanga jangiro ke alegerun tare na ɲimme toxo. Bawri i ra ke ɲa ko nanti الحسود لا يسود ولو انساد لا يدوم. Hasidaxu ŋa na ɲi sere su maxa, an na tu nanti ken kamanu inta i mankaxu kitana, inta kane kitana, i hasidaxu ke na ken toxidi. Wa gella ga na ɲi hari i ga na ri, i ga na i mankaxu kita hasidaxu ke noxondi antarini dume. Aywa, ma kena da ke sure debere yi xa a da jamben citi. Aywa, a do bakoni i ra me hamu na logo yogo mirindi xama jindi na kini bakoni, nanti bakoni na hera kute. Aywa, bakoni haka mana masala ŋuku kona da bawri bakoni daga bangenga. Aywa, na ke masala nge kundu joppa, bawri igo yogo a ɲaga xanu serey, xanu soro yogo nuwa. Aywa, xanu ke, xanu ngan xawa ɲana moxo be a ma ɲa kundunga, a ken daga do yonkilungu xanu ɲeyi, ma na burunga bonno, igon toxo kundu ɲeyi, a do sagarandunga me saxanundi. Ma a garni jogi, mo garna ko a jogiyen palle, a raga yanqiranga. Aywa, yanqira ke noxondi ma garni sokken mini. Sokken ni ho ayi a sire ga hiti hadamaren maxundi sakketi dina gana ɲi serebe maxa. Sakketi dina gana ɲi serebe maxa. Aywa, bakune do masala nge ke ga mil. Aywa, sokke ke gara yigo ke mandandi, a da hinu ɲan toxorini a haqilendi. Kuni digamen do o da ko nanti igo ke a do soye nga mil. Awa soyini ti duwa hinu nga ɲana ay me yaxun kane a ga simmana nanti tongu tongu ɲani. An ga na jaate laga an ga mulla an nan coxo ken ŋa, gella ga na ɲi sere be ga ma kun kamannu ŋeri. Waxati nu wa sere ɲimme na ɲi hohontanŋa. Na ɲi hohontanŋa. Aywa, an mandante heti hohontanŋa. An cimme wo ŋa na lato. Simme wo ŋa na lato. An ga simmene waxati nu wa ma ɲaxanjin ga bogo. An na xusawo. Ou bien an na simme waxati nu yogo no wa, an ɲimme bana an na xusa mullen coyi. Yo ken ni haqilanten xallen ŋa. Yo xa sere be ga na ɲa an ga na mande. Ken ke ho an daga tuse an paxle ke. Aywa, a na hinu ɲari tini an ɲaxu ku kane haqilen di. An ga simmana nanti ken ni tammuɲe. Yo, xa haqilanten ga na ɲi kumpimmenu ga na ɲaŋe, a ga na simme, a ga na muɲe, aywa, hara ga na tu nanti sere di ŋeri, aywa, a saxamo ŋa ra ga na. A ga na tu nanti sere di ŋeri, i soyi kundun ŋa homa koni, homa ɲa i soyi yata, a saxamo ŋa ra ga na. Parce que ken ŋa ɲi ni a ɲi simme wutana di. Yo, xa sere be no xallen ŋa ni mande ke xallen ŋa. Aywa, i kunda, i yaxunda ɲaxu ɲimme ra gemme me, i do soye ke ga me. Yo, ay gunu xawano ŋa ni i goton tammanu ŋeni, i wa ku, i wa du, i ga na tu nanti soron ŋi hayni, i wa du tigitini. Yo, xa wucce ga na dangi xadi, a wa duguteni ya xadi, parce que i nta xa du maxa. Aywa, mo garna ku, a da hamu, yaxu ku kane ni simme wundi sokke maxa. Soro ku ga ri na yanqi, mo ga ri na ko nanti i bugu na hollaxen ci, toxo i bawdi da, i ra men paname. I bugu na hollaxen cembende. Aywa. O ɲogo da warano ɲeyi. Aywa, a ke ɲimme ke ta. A ga ken ŋa hala ke di. Toujours a yi simme ke noxo ɲa di. Soro ku da hollaxen cembende yi bugu. Yo, a ga da ken ŋiri simme ke noxondi ke ta. Ken palle ay moxo santa giri. I ga ɲa yanqini gere ra me kebe site a yaxu ku a hodo ŋa. Aywa, a da ken ŋa sabaka do, a da ken bugu du kamma. Aywa, a ga da ken bugu du kamma, a do soye ŋa me. A do soye ŋa me, a do soye ŋa me, i lega do ŋa soye ke da a ɲaxo i wa a xitindi maxunu. Parce que sokke ke toxen do soye ɲa haxa ɲaxami meri. Yo, a toxo soye ŋa wuci late. Ken palle, ay moxo santa ti, yaxarin xase ke ga kamana ko, ken ŋa ni ba kone. A ta xo santa ti, ti ku soro ga kamanin ke xiri nanti ti ministre. I gin xilli ke digamu kune, hona tindangani yimman ke, hona tindangani ministre. A ti xori, i ma tromper de. I ma tromper de, i garin ke ɲa ministre ŋa. Aywa, a ga ke waxati ga na ri dangi, i ga na ri ntu. I ri na koni ndanga nanti ke ni digan kan xaw ko ŋa na ke ay kebe ga yala yala ŋa do saxa ŋa. Aywa, i na toxo, aywa, i du ɲaxana ti ke ŋa. Bawri ɲa simana nanti ministre ɲa ni ke yi, ou bien sere xore ya ni ya. Yo, i ɲi xilli ken toxoyi, yo, xa ti xa sasa i ga na ra tu nanti n ke ya ni sere kebe ga yala yala ŋa do saxa ŋa. Aywa, in karanta ma ke, i warini, i garini soyi ŋa, i nin du ɲaxate. Yo, ken palle, aywa, a ra di yogo joxu duwa. A bugu. A ga bugu. A yille ɲaana a haqilen di xadi. Toujours a simme ke di. Aywa, nanti komo yogonu. Komo yogonu. I ri kamma. Aywa, i do dundumbanu. Dundumba. Comme masenga he, o na ti xo jembe, makundi me tananu. Aywa, yo ke go xa ɲi maxa, i ga da ke ŋuɲi, aywa, i da mesuwara lemu sikki baganda noxondi, a wa xo sarabe timma, xa a na a deberenten na ti soyi ɲa yi. Aywa, i da bane seri kati in kollanga, na kelli men kamma, aywa, na hori kunken kamma, bane ŋa, na ken citi i xodon ŋa. Aywa, komo ku i ri katiya. Aywa, i toxo i wa i jakkini, i do i dundumbanun timinden ŋa me. Yo xa kun di ken de, ken i do ken ɲaŋi su ga me, a ken xoni do soye ke wa me. A do soye ke ma me. Ke hoho su ga koni kundu, tonŋunta ku hoho su di, a ke ɲimme haqqilla, ke haqqi kamma na ke kine. Bawo sokke n ga ra mandandi. Aywa, a toxo kundu ɲeyi, simme wo ke noxondi, Ma ga bakka sella ŋa, a geri bolon xoore yogo yi, joxe ke raqqen banŋen ŋa, aywa, no ɲaŋa danŋa, aywa, dakkabanan dingira yi, a da boyade xoore yogo ŋeri sakkanu ŋari matila dakkabana yogo tunka ɲugu matalanu. Tunka ɲugu mbane an caka kun cuxura xono. A yaxe kane a simmew kedi. Idan, a xusanta, lemunu ku xusanta ri kati, i na raga ti kitten ŋa. Bawra ken ɲimme maxa keta tunka ɲugo ɲa hiya. Aywa, kuhi komo ɲi. I ri na li na la taxundi. Aywa, ken dakkabana matala kamma. Aywa, soro ku wa kara ke, i wa kammana a ɲaxalindi, a toxo kundu ɲa ma xonxon ga wutu. Xonxon gira wutu, a xenxe. A ga xonxo ke noxondi xadi. Aywa, kuyille. Kuyi ngari, ken ŋa ni xo ga tini wurudun kuyimma. Aywa, a kuyi a da yaxannan parampere yogo ŋeri, ken ŋeri katte, bawri tunka ɲogo ɲani, a do ken masala. Aywa, masala ŋen noxondi, aywa, wurudun kuyin gollen danga a maxa, a do yaxare ke. A na ga xoto. Aywa, wurudun kuyin gollen danga a maxa, ken palle, a do ken cakke ga me no ŋani, sere yogo xusantari, na wulli bakka a ra ken xonxoni. I geri ŋeri saxaru ŋani, i ta da ŋani inkarante. Ti kiyen bugu nan kiɲe ma ke degere kunduwa an ke ɲa ga saxa yere. A geri yaxu ŋuɲi, aywa, a di duɲi, aywa, i hayi ji yanxiran karaɲe. A geri yaxu ŋuɲi, a di duɲi yanxiran karaɲe. A leseme. A simme, aywa, yalla i ke da ke kundu, ke ni kuyi ɲa yi ba, ma ke ni meniya? I ke tunka ɲugu maɲa hay kundu, i ga ɲa kundu. I ke tunka ɲugu maɲa hay kundu, i ga ɲa kundu. A ro ken cimme wa me yi, a wa mulla i na danxanaxun kita kita. Yalla ke ni kuyi ya i kita ba? Mi gere sokke kebe mini, ken ɲa ni ke. Bo soro ku gera wulli, i ri ɲi a nta moxo di. Bawri sere ŋa na ɲi an ga na wurudun kuyi. Aywa, nan toxo wurudun kuyi ke 12 naxanen di. Aywa, a ɲaana xo an pay golle ɲimmi me yi. A ɲaana maxantino xo golle ɲimmi me yi. Aywa, an ga na toxo gilli ken batte di su. Aywa, a ɲimme wa tunu an ga la halanu moxonun di. Aywa, soro ku geda ŋeri, i kunta dangani, ken di ɲi jamanda goman panay kita ga sakka. Aywa, bawri a ga wurdun kuyi kita i geda ŋeri a ga la hala kebe di xusa suwe. Parce que ken di ɲi a wa moxo di sere ga nta xawa sere ŋa la kundunŋa. A wa moxo di sere ga nta xawa sere ŋa la kundunŋa. I do sowe ŋa me. Aywa, bawri a naxane ke banŋen ŋa, ke me ɲi a ga gemu siriŋani. Yo, ken palle keta, a ke ɲimme ga simme keta, a da tu nanti ke kundu sokke ke a haxa mandandiya, ma a geri ɲa ke alhala kundu ke. Aywa, a hayindi katti kebe ga da wulli. A hayindi katti kebe ga da wulli. A ti ken dangani. Aywa, ti est-ce que ti ken me ɲi seberini ba? A me ɲi hakkile kitana ba, i nduguta xomi kuyi kera ga timmeni maxa moxo be ba. Soro ku be no ga no ŋa i ta i soyi, i ta dangani. I tan ke saxa montan ke lagana. An ke ɲugo xore ɲana na sokke mini. Aywa, an na di soxo kundu. Aywa, ma an ga la halanu ŋa ɲana moxo mene yogo di. Aywa, sere su danginte ŋa i ga na ŋera an coxonte ke. Bawri an tan moxondi ncimme maxa an xara ga ma koni paci paci. Aywa, a sowa ken noxo haŋun. Parce que a ga ɲi wurudun kuyi ke di. Aywa, a ga ɲa ale hala kebe di. Soro ku di ŋeri a ga ken ŋa ale hala di bo, ken ɲa ncigi i do sowe ke ga me. Aywa, ya kammana a jalli bagandi, i gono ga tini du ɲaxande. Aywa, i wa soyini. Aywa, soye ke di. A yagunda raga. ma a teŋen ga dumbunu, ma yaxanna xukun ga dungunu. Isan ken biren ŋa, da dullen xa diginten ŋa. Parce que soki minana, soki minana, sere benu ga kun golli menu deberini. Aywa, a na yige ɲa walliya. I ga na mande, mande ke waxati ŋa na toxo dangini maxa. I haqilen ga yanqana hoho di ken ni yige ŋa. Aywa, dullen da raga, parce que a na dulle ɲa walla ŋa. Aywa, hari a tuwano ɲimme kubenu ga jateregen deberini a jaren xibarun da, i da ken confirmation kini na koyi nanti a na kundu ɲi, a na dulle ɲa walla ŋa. Idan dulle ke geri raga keta, aywa, bawri sokke ke ɲi a ga mandande, aywa, an taxa tu i ga hibe deberini. Yaxaran xase ke geri ken ku ma kena danga. Aywa, ma kena soyi digame ke, bo surtout a ga kiɲe igo ke wurudun kuyi ke dingira ŋa, geni alhala ke be di. Soyi maxa ma kena me soxo ma ga saxa ɲiŋendi. Ken palla a ti ma koni da, ba koni danga. A ti ba koni, a ti vraiment n da ku masalanŋe, a ke wa seren peten bakka me di. Ke wa seren bakka, seren peten bakka me di, ma dumuna an da ku masala menu mugu. Yo, a ti yalla masalanŋe tana wa maxa no ŋa ni ba. Alla ga masala ŋundini ken ŋa. Aywa, ba kone, a ti masala ŋun gabe ɲaana no ŋa, bawri sere a ɲa ni xisanun tu siri. A toxo kunnu ɲi, a wa kammana masala ŋu ko ma kena danga. Masala ŋu kubenu ga ɲi soyinta masala ŋu ŋa. Aywa, a do waxatinu wa a wa kanunta masala ŋu ku yogonu kono. A do masala ŋe ke ga me, ma kena xawa talla nterinkana, aywa, ma tigo ngera raga. Tigo ngera raga. Aywa, ken ni igo ke wa yaxarin xase ke, ken ni ba kone, a wa taxunu ma kena in ko lamba ŋeɲe, aywa, a wa kammana masala ŋundi. Yo, xonkon kusanta ma kena raga. Xonkon ngiri ma kena raga, a da wara ma ma kena ga tunnini xonko ke di siri. Ma kone ga tunni xonkon di siri, ba kone kusanta ti, a ti wala, a ti ke waxati a sirendi. A ti geri do hera kebe batten ŋa hera nciro. Yo, a ti ke waxati a sirendi a ga xenke kundu. Yo, sigi i na mulle hera kutu i ra ga hesene i moxo be. Ken palle ma kone kusanta mulle ngiri, na ay meke mulle nan coxondi na ngiri. A ga giri noxu be, aywa, a di i rame, i kitello i rame ŋure, aywa, na lobo ke nan ti wa bagandini. A ga ti wa lobo ke bagandini, i na ma kena immen na xurusi teyi, an ga sedine hibe. Aywa, ma kena imme ma, ke ɲageni lelay, ken kusantari juntaŋeri kamma. Ken lita an tini howani, mareme, Allah honi hinunŋa. Allah honi hinunŋa. Allah gana xanu nanti kebe na ɲa, sikka suntedi ken ŋa ɲaana. Sababunu kubenu gan xawa deberini kun sababunu wa ɲaana. Bawri soro ko a na ɲiɲe ke yaxen kamma. Yo dingira be sere gana kiteno ŋa, sere gan xawa, aywa, reni hasandun dingiranu kubenu wa ken ganna ɲa gantano biranbe. Allah ma xanu nanti ken pona ɲa, isan ken biren ŋa hona ɲa, kebe ga mullana gollu bure ke me deberi. Ala sabilil misali, Allah ma xanu nanti ke ba kone na toran kiɲa ma kene. Bawri ma kena ri du xaliha Allah yi. Gella do ba kone ga ma mengeri ke waxati ya. Yo, Allah da addu'a wun jarabi. Aywa, ba kone gara xanu nanti wa ke gollu bure deberini. I kungi heranun cu deberini. A ga raga tunka ɲigon banŋen ŋa, i ga ri lobu ku kita moxo benu wa, i ga raga ro xama jinu moxo benu. Aywa, a ri xonxon ŋara na du tampindi, na li nan toxo masalan xahu, xahu, xahu nun kono. Yo, ma kena ken coxunten ŋa, yaxaren xase ke, yo, xa ma kena jikken cembenten ŋa Allah yi. Yaxaren xasen di du tampindi, a ma xonxon ŋeri yaxen di. Yo, a ga ti wa gollen deberini, Allah di sere, Allah di ɲa sere yogori. Na ken ɲa sababu wa ma kena raga kisini kallen ŋa moxo be. Yo, a ga ni sere gan paxa ɲi no ŋa ni. Sere nta no ŋa ni lew, lew, lew. Yaxare ke do ba, ma kena bane a ga na ni. An ga ɲini xonxon ga na ɲa ga na ma kena ke raga. Aywa. Alaikum salam. Konko ŋa na ɲa ga na ma ke na ke daga. Yaxaren xase ke ga na ti wa ho deberini. Aywa, an ga ɲini hari a ga na ɲi ho ɲate go a ga kurubu kuruburu. Yaxaren xase ke ga godono gilli ma ke na ga serene diwa. Alla wa ken deberini. Ma ken ga hemme. Aywa, crise cardiaque na ke ɲimme raga. Ma ke na ga sere diwa. Alla ho ni hinu ŋa. An ga na du xaliha Allahu subhanahu wa ta'ala. An ga na du xaliha Allahu subhanahu wa ta'ala. Man tora rantan kitana. I be ga nan kita xa, an na tu nanti, a ma ɲa Alla halle. A wa ke hini a ra kuto ŋa Alla ga da xanu nanti ken nan kita. Waxatun kan ŋa ma xanu nanti ke me nan kita. Duna me su nan ko huma me. I na du tampindini ya. Ba ke, ba koni ga ti wa, a ga ri ki tolle ra me ŋure nanti wa logon bagandi noxu be. Lela xusantari juntangari kamma ken ŋa ni ma ke na may. Aywa, a ga juntangari kamma, ba koni xusanta garaba su. Aywa, a tolonŋo leylay. Yo xa ga tolonŋo leylay, ken ni ya kinonte ɲene ma ga toxo sarallene. An ti no go mule ŋa na sere be daga, o ga ti no go pali. Sama mangate. A ga na laga mulle ŋa laga na ke. Hari a ga na ɲi jebere ɲa gi 12 ŋa manga saralle. Aywa, yaxare ke kanne maxa a toxo saralle ne kunduɲe. Aywa, Layla geri ŋiri ken ŋa ma ke na may. A kawa xibare ke. Aywa, ama ho ŋiri yaxare ke maxa de, ma giri yaxare ke ŋiri a ga a ɲi kitte ɲa ro ni yirame ŋure. Wa a di ke na lo noxu be yaxare ke nan garaba su, a ro saralle ŋa may. An ti ni mulle ɲa hayi yonkin bagandini. Ko jangiro ŋa sere be. A kafi xibare ke. Aywa, ken palle a ri remme ŋulli soma sere biyagi. A ga di remme ŋulli, lemine ke ga sede do ken ŋa ni ma ke na yi, a di ɲi i ma wa taxunu i munŋa. Aywa, saxe ke ga ɲa sababu wa a ga kisi kalle ŋa xa ken to a xunta hodi higa. Aywa, xa saxe ke ri mengeni kebe. Saxe ke gira sagata kundu. Saxe ke ni sababu yogo yi. Parce que a gira ɲaxare ke, Alla ga keti kebe a ga ɲa. Ken ɲa nda xibare mugu nanti, aywa, i haba salisali. Ken da ba kone da me hamu, nanti i na hera kutu ma kene. Yo i ke ga dingira be i ke ranta bakka. Mais i ra hera kutu na sare ŋa ra kati ma kena may ke ɲegeni leylay. Leyla a na do, a na ɲa moxo su kamma hare ke ga kiɲe batte be da maxa a ro hoho hoho gemundi. An giri an daga ma kena kompen banŋen cagata. Ken palle a wa ɲini i ga da hora kutu soma sire biyagiya. Aywa, saxe ke ri men pay keɲe, a xusanta yaxarin xase keɲi no ŋa. A xusanta yaxarin xase keɲi no ŋa. Aywa, ken palle, lemine saxe ke, lemmen da tirindi, aywa, ke lere kundu a na lero i ke kamma kundu. Bo sakke tarinte ke xadi, kilu meɲi, xuma ga tu moxo be. Saxa yaxare, an ga na mugu nanti soro yogonu da meɲi, i wa katta lemmen ŋa nanti wargana toran kiɲe. Aywa, hare ke xaran ken cagata mina la ko me haren da ko nanti i kamannu jambandi deza i daga. Maremme an ga ɲini ken cara yaxare, amma moxontu a ta duro ɲa ngille an taxa hari tohorondini. A ga na ɲi joti buraxum maxa hari na bisoro ŋutu na ri menga waxati no a wa daga na wa ken toxono. A lemme do sara. Sara yaxaru ku, ya Rabbi, arna wido sahakini, o di yakubenu ga. Bonsoir. Arna wido sahakini, o di yakubenu ga birantaxundi. I banenu he sara yugu ɲimenu a kattey. Yoxa, sara yaxare, a xibaren xoto, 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 xote ɲani. Sara yaxaren xibaren xoto, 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 xote ɲani. Ken ɲa sabu dangani. Lemine su gedi. Sere su gedi. An xaso, an ma xaso. An caran ke maxa lemine ɲaana ŋa. An cara ke maxa lemine ɲaana ŋa. Sara yaxaru ku, lemunu o no kiden toxo diya. An ga na ho ho liŋoyentu. An na simme sara ke. An ga na hoho xa baxa centu, an na simme sara yaxaru kuwa. Awa ken moxo di xadi, noxodon xullaxu digamme katti mare ɲaxarun ŋa, kungeni o gira ɲaxarun ŋa, o kappalle mungeniya. Yaxare be an ga na ɲi Alla ga na ngemundi yigoyi, yugo ke ma, bawri yugo ke na an kireni, an kire ke ma, amma ni de, o kiri ɲaxaru ku i ni kilon toxo do ken ŋa. An kina ma, bawri an ken ken giri an pabankandi alli a ken banŋen ŋa. Aywa, a sara yaxare ke, an na ken xibaren xotondi de. Bawri an gere mugu nan tanda yugo ke xanuyentu. Na habe ga yugo ke. Sere an ɲa sababu a ga ra yugo ke bangandi. Sere an kippe ke ɲugo ke kunduwa gella bucinnen ŋa ɲi waxati kebe. Gella ganta ho xalay ma garni bugu hi xalay. Gella ganta ho xalay ma garni bugu hi xalay. Ken cara yaxare a ɲi a ga wini yaxun ŋa da batte. Ken cara yaxare a ɲi a ga jangire ni har jangire gante lemme ga na ɲa ga na jangire. Ken cara yaxare a ɲi a ga na ɲi lemme ke yigandini, a ga yiganden temme hila gelli yigande ke tengini, amma ga daga ho toro yugo ke. Mini ho ɲa ga na ɲi a na temu hila, amma ga daga ho tore. Gella ga na ɲi har kame ɲa ga ken poyi, an ga ɲini hay jongona ken pilay. Bawri sara yaxare ke, a ken pakkililanga kebe kamma, Alla ga na lemme ke birandi. Jangiro ŋa na xote yo xote. A ken ŋa la ɲageni jangiro ke na ɲeme a lemme ke ga birene. Hara ga na ɲi i ke maga dagana. Ken cara ke, an kina ke ga na ɲi a ga na hoho ɲa ken cara ke da. Maxa suxu ken cara di de. Maxa suxu ken cara di. Ken cara, bawri a soron ŋa di ga suxuni i kalle harundi. I na mulla i kinano nan kippi kuɲa i jinanti sara yaxare ke. Maremme an ken dan kina ke su jomu heti ken ŋa. Gella ga na ɲi sere be ga na ɲi an ŋa ma digame ke hamu. Aywa, bawri an kina ga na ɲi a ga na kippan ŋa xo an ga mulla moxo be jinanta hara a ma ke. Na koy na ɲa xo na mancane, yo an xa na simme. Gella ga na ɲi Alla ga na lemme kinan xay. Alle ɲugo ke ga na i yaqi ke wutu na ɲan kamma na mancane ŋa. Gella ga gemma ŋa ma ganta gemma ŋa. Bawru kun cara yaxare wa ni. Alla ga ti dangani: ووصينا الإنسان بوالديه. ووصينا الإنسان بوالديه. A do dingira tana xay. A ga kono xadi: حملته أمه كرها ووضعته كرها. Ken cara yaxare ke ya ni, a da noxon ŋutu xote kamma. Noxontaxu ke noxondi, xote duro dammani. Terinden xa ga na ɲi kiɲene xani, ken xani hitanayi. Allahu akbar. Arna wido sakini sara yaxaru kuwa, kubenu ga birantaxundi. Yaxaren cuni sara yaxare ɲayi, gelli Alla ga na ɲi kebe ɲa sarane. Hara ga na ɲi an bucinne ɲa ga na ɲi. Alla ga na wido saha toxodi. An ga na ri xoro an geri yexi. A senŋa Alla danŋa. An ga na ri lemme kita a ɲa sara yaxare. E ken cabu dangani, yaxaren cun xawa, aywa, ku kundu fahamunu, fahamiye ɲimme haqiqandi. An ke ŋa leminaxundi lenki, an dan kina kero maɲaxun tammundo hillo ŋa me. Aywa, kota yugo wedi, a senŋa Alla danŋa ŋarniya sara ŋa. Sara ke, a lemme ke a ga na hoho ɲaŋanda ŋa ni a ra nta n tugana. A lemme ke a ga na hoho ɲaŋanda a ra nta n tugana. Yo xa, a ni ket filla ɲarande beri, a ni kilon toxo danŋa. Comme digamen di a ga koni moxo be, digamen ta do sara yaxaren bane de. Sara yigo ɲimme wodi. Yogo sara yaxaren xallen xote ŋa ni moxo be. Digantuwanu ŋa kono. Nanti yigo yigo ani, yigo sire yigo ani. A remme. Lemme ke bucinne ŋa. A ri ket filla ɲarande bere lemme ke da. Lemme li xoro. A ga xoro. Alla di yiruwe yogo ɲa lemme ke dangani. Lemme ke me a ŋeyi. I haba do girnan kenne be geni me gelli bucinne ga bohi xalay. Ni ga mi kiɲe ke sigiray. A ro girnan xenne ke be ga mi. A do horo yaxare ke gere me hamu moxo be. Ken ga ni ma ke. A ke su, aywa, xabe ke, a ma décourager mangira maxa. A ma naxani wosiye wara maxa, a do naxani sitiyen bane a na me. Lemme ke waxati be a gari yiruwen kita. A ti haba da kotay. A ti baba. A ti baba. A ti alhamdulillah. A ti tige ŋa Alla danŋa baba. Alla gadi a ɲiŋinda hawe. Ni ma ɲaŋinda ŋa ni saxe. Gilin na dutu. Aywa. Hadamaren maxun xallen xenpe ɲani xa xallen. Yo sakketi baba an ke ndo girnan xenne be gabe. An gari hibe ɲaŋi i ke me dangani. Demne ke me sa ti ba hi aba gari hibe ɲaŋi keda. A ti sasa Alla da alhamdulillahi yiruwe ɲaŋi da. Ti ya mulla gara tampe su ɲaŋi da. Ewa, i na tampiyen tugay. Lemmen ta da. Haben ti lemmen da. A ti lemmen. A tanda ke hakkililla be an gira ke ŋiri kundu. Ŋan ti gana ŋan mama na ŋa duwa ŋan da. Yo xa, a ti lemmen. O ku giri kebe ɲaŋanda. Ti lemme o ku giri kebe ɲaŋanda. Nan tan na ken tuga. Ay, on dangi kenga. An ket fike la ɲarande berita. An ket fike la ɲarande berita. Seren ken peni ket fike la ɲarande. Alla ganta kebe danga, Alla nta Alla gana te. Lemmen ti habada. A ti baba ngir kebe ko Alla tongunya ko. Yo, a ti baba. Tinke me anda xanu, nan taxa gedi tampiye be ɲa. Sakketan ken baba. Na mulla, na a tugaŋa. Raga wa kutiye ɲani. Aywa, a ti baba, na mulla, na tugaŋa. Baba ta dangani, a ti lemmen ta dangani, lemme do sara naxa. Sere anti sara tuka. Kan ke kelle ngira de berita. Lemme ke a insiste. A ti ra mulla i haba. Kubinu ga linga dangana ko i na tuka. Aywa. Baba ti lemine ndanga. A ti lemme an min diga men pamu. Aywa, a ti basinteni. A da lemine ke, i remme ke, a da bugu, ken palla tani dugu. Xoda igo ɲamaxa. Xoda igo ɲamaxa. Lemine ke bucinne. Aywa, a ɲa gara xoda ke xobo lemine ke da. A da ken xoda wutu. I deben kanpallunŋa. Noxu yogo a no ŋani, gide ŋa no ŋani. I daga, i ga masala ŋa dagana, i ga dagana kiɲe kamundi. I ga daga kiɲe kamunŋa, soroxu xore yogo a gide ke wure, gide ke kammano. Aywa, ken ɲi te soroxun taxe liŋe ɲani siri. Sakkiti kinen bire ŋa na ɲi. Aywa, non taxe ŋa a mona kinte ɲani. Parce que an ga na ya kamma, an ga dingiranu ŋa la latoyendi, aywa, baranga moxo benuwa. Aywa, i ga kiɲenu ŋani, i taxu, i do masalanŋe ŋa me. Ken palla a da xoda ke raga, a da xoda ke sedi na birimbirimbi an kande. Xoda ke ga yere, a ti remme ken dangani tani hakku toxo an daga xoda ke wutu a dandi. Aywa. Lemine daga xoda ŋutu. Ken ni sasa ke lemine ken pe ya mane ɲani quoi. Moxo mi seren ta xorono i sara da. Ayan xa daga xoda ŋutu a dari. A dari xadi. I do masala ŋa me. Aywa, a ken ŋa habe ke tirindini. Habe ke ga kubenu do kubenu mulla. Yo, xa habe ŋa masala ŋa lona wure. Habe ke na illa xoda ke sidni xadi. A na ti leminen daga xoda ŋutu a dalli. Na ɲa xo xo a dugu tiya ko. Lemine ke na daga xoda ke wutu a da. Ta na tahin. Kasi kanninga. Aywa, leminen do himpampe ŋa me, parce que gide ke a wa sege a gille ɲa no. Leminen do himpampe ŋa me. A gari, a ti baba. Aywa, a ti n ke tiya komi kebe ga liŋanda an na ko, aywa, na an tambo ɲogonu tuwa. Yo xa an ke gellunare an do gulla, balo mpeyinte ɲana me ke giri gille kamma kundu. Na sege ŋana yere na mangare kutten taxe ŋa keta. Haben coy. Alaikum salam. Haben coy. A ti lemme, a ti n tandangani, a ti sar, nanti lemme ranti saran tugana. A ti ke xoda be hage. A tambu cinne. Rawa ina an kilen ŋa do a yogono. Parce que lemina gundi sino yogono no, an ga na ino ŋa hino yogono no, an kilen ŋa tokiya. Aywa, hino yogono no, an ga munguno do kunŋa. A ti ke xoda hay kenda ke xoda xobo a ɲa danga. An bu cinne. Wa o ga na daga na hankaran keti o ɲirini ke dingira kamma yere. O hay place ke be yere. O ri nte ŋa nan cankula. Nan ŋutun kannun dinga an cankula ŋa. O na ri o na sege ke gide kamma yere, o na ri taxo ke ti soro hure. Bawri ŋan cangandina an do o do xoda ke hoye ŋa ma na toxo xoda ke sedni. Xoda ke ga na yanka. N tampinte ɲani. Bawri n ke xore ɲani. Kirse ɲani n ke. Yo xa. An do soye ŋa me. An coyinte ke. An ga soyini parce que xoda ke sérieux ke. A ga na ŋa na seri sasa kunu ŋa na daga wutunda a ga na ri an da na illa sedni xadi. Masha Allah. An ga soyini. Parce que ke ŋa kamana an pete ke bugu me di. Alhamdulillahi. N xa wurunu daga na wutuwa, hara ga na ɲi wure ŋa na xoti maxa. Ma tanuwa, ni ŋa toxo duniya na moxo mene gure, an bu cinne kangini ŋere ŋa kende bira na xusanta soyinda ga na xada na illa sidni xadi. Allahu akbar. Iyo, a ti ke ŋa xatiya, n ke wa kamana ken deberi, n coyinte ŋa deberi, bawri ŋa kamana n coyinti. A ɲa xalindi ŋa ken deberi nan dangani. Iyo. Ta, ken ga deberi tampa xebe ɲi meranta ken jatene. Parce que a ɲa ga liŋanda. Waxatu no ma ɲi megera ko an na to ndangani. Babo ndaga xoda, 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 n ceri ranga. Xaw daga nte kiyani, minga toxo sugu, misani yogonu sugunu killen dan ta xonte ŋin xannen kamma. O ga na daga hibe ga n coyindini, ni ke ɲa deberi hibe ga ɲaxalini. Tellement ke nta n cune mulla na mulla na n biriya. Yo, ke na horoxe ɲi. Ke yani ndi ke ya koya ŋa ta. An na tu nanti an caran xibaren dan ket filla ɲaran deberi ta. Kama xa ta ŋa an caran tugana. Lemmen ta dangani a ti baba. A ti baba, an na yan pin maxa. An na yan pin maxa. A yi toxo nan ta ŋer digame ko ko masexe nanti xo mi, xo ma ŋe ti lemme ranti tugona. Parce que n ke ma ɲa gira xanu. An gira kebe ɲaŋinda. Ɲa mulla na ho ɲaŋanda ŋani kebe. An gira hinu be du deberi nanti. Xo mi n ke me dangani nanti n da n tugati. Yo xa baba n da hamo an gira ko moxo be tonŋu ɲani. Lemme ranti sara tugona. Yo, a ti lemme, a ti kiyani. An ke ti ke la ɲirangini kebe ita. Sara xudo lemma xunaxa. Eywa, ken deberi. An ga ma kiti kebe deberini, haqqen tanga. Yo, mare ɲaxaru. Wono kilen toxo de. An kina sara. An kina sara. Ken na xa su sara ɲi. Yo, mare ɲugun xay xanatu. Mare ɲaxare ke an kire ke gene a gari kanda, a gari habadi i ma ke toxo. Yo, maxa i ɲa, i xa, a xa xalle kere ga xo wande de. An da xa a ken ti ko humanten gan xalle kere ga na moxo be. A xa sara ke xa a yugu manda yaxare ma an ni xaraga kunduɲe. Bawro an gere moxo nanti yaxare ke liŋanda. Sere an da sara. Sere an da sara. Aywa, o na dangi do masala ŋen kuttenŋa. Sara yaxare ke torongaro kendi, ken ɲa n cigi a do fitte silli. A ken ga ro konpe ɲime noxondi, har konkonde ma kita noxondi. A rota. A ga ro noxu be a do ba kone. nan garabasu gilli, eywa, a do saralle nga me. Eywa, saxe ke ga n paxa ro ken batte di, ken cinŋa yaxarin xase ni hera kutuni soma sere biyagiya. Ga Alla ma xanu. Hera buru kattan, hera buru ɲaŋano, mpera buru na sage katti imme. Ho bambaranu nga kono ka fo kolonjigi yiri a be kara tigi a yere kono de. Kolonjigi yiri be kara a yere kono de. An ga na gere buren coxo. Sollu buru ku benu ga noxondi de. A sollu ku haqo sene a yimme noxon ɲa di. Aywa. Yaxare ke geri. Aywa. A geri remme ke wulli. Lemme ke xusanta ta dangani. A timma. A tan kelli ke waxati kundu a kundu kundu. Saxe ke jote ɲimme maxa, a ken ma ketu ho kono. Ken palle, lemine ke a tirimbe kati ba kone. A wasanta ti yaxare xase ke da. Ba kone. A ti ba kone. A ti ba kone, an masalanŋu ku ɲi ga linŋo de. Est-ce que ho tanantano wani ba? An ni masalanŋu ti kenŋa. Aywa, ba kone xusanta ta dangani. A ti n gira masalanŋundi kebe. An ŋutu an da daga mun kita kendi. An da lunŋen kita kendi. Xa n ga ri na masalanŋundi kebe xadi. Ken xa na linŋo jinanta kenŋa. Yo xa ti. Aywa, n ga konan da ta tana hibe ga hiti ke waxati ya. Sasa hita koni bire. Ken palle ba kone. Aywa, a bugu. Yo, a bugunte ke, a kori saxay. Hibe ga sigi saxe ke geri ro ke waxati kunduwa. Parce que lemine ke ɲa ga karawo. Ho ho ma toxo ke de kena lobo, lobo ke xa gare bane ta kalla. Ewa, yaxare ke bugunte, lemine ke ta dangani, ewa, tini gamundi waxati tane. Aywa, ken palle yaxare ke, ken ŋa ni Leylay. A ti i remme ke dangana, a ti lemme. A ti lemme, a ti semben na Alla. A ti ke wuronu wuru xoore ni. Lemmen ti meneya. A ti bawri Alla dan kisi bakka ke langante mantoranŋa. Ke yaxarin xasa langante ke be haxa bugu de, Alla dan kisa mantoran. Lemmen xusanta ti ma danga, a ti ma. A ti ba kone yaxarin xasa langante. A ti ke, ko soninko ŋa tini, ko nu ɲiɲan kullu ɲi, i nan kiɲe, i nan pute. Lemmen ta dangana a ti ma, a ti kan moxo. A ti lemme. Aywa, a tangida ɲaxare, Alla ga kiti kebe a ga ɲa, an da hare ŋa ra katin. Nanti an paba Salisani, a do ba kone gemedi, nanti nan kiri. Yo, an da hare ŋa ri ŋa, na hinu kun posu moxon cu konda, ke ɲa ni ke lere kundu an ŋeri ro an kamma, ken pallen ke ma dumu ro an kamma ke lere. Ken pallen ke ma dumu ro an kamma ke lere. A ti n ga na i ro nan kamma yimme xa na hollaxen konkono. Kamma ŋeri ma hollaxe konko. Amma ŋeri ma hollaxe konko. Yo, a ti hi ke ɲa kundu ay. Aywa, a ga ra ken ko lemmen danga. Lemmen ta dangani. A ti ma. A ti ma. A ti digan baane a ni ke maxa. Ni yen na Alla halle ni. A wa xeyen kinni seren ŋa. A ga na xanu i na kinni sere be. Ka gumaxu ŋa ken noxon di. Alla ga na xanu nanti ke be wa ɲaana i manke ŋa kan noxon di. Sakka suntiri. Xibaarun kinnaye. Debe gumaxun xawa ken moxo di. Jaman gumaxun xawa ken moxo di. Yaxare be xa ke di. Alla ga na xanu nanti an ta kalla fo kan na ɲexiya. Wa an ta kalla ŋa yexen. Wa ga na xanu xa nanti an ta kalla n carene xa, an na lemmun carana. Hinu kusuna kunduɲe. Yo xa, a ti ma. A ti sere be ga n xawa birene. Ken ta kalla. Ani a bire a kara waxati ma kini. Sere be xa ga n xawa kalla. Sere be ga n xawa kalla. Ken nta birene, kalle ŋa xati n kaane. Waxati sere be ga n xawa birene. I ga ti tanta kalla na ɲa kara waxati ma kini. A ti hari a ga na kara a nta kalla. Hari a ga na kara a nta kalla. Ay, hari soro ku a ga na hera burun kutu. Hera buru ku benu ga koyini me nanti ke ken ke a kara kita. A ti ken kama a nta kalla ma. Yo xati ma. Hoho su gida di sababu wani. Alla da sababu sire ɲa n xayi, an ga ri ro, ewa, yaxarin xasen maxa keti gollen deberini. Yo, a ti xa ma, n ke giri hibi jaati laga. O na hayi o n bugu ku soro naxa, parce que kuni, xonnaxun bangu dangani kita, o na hayi, o na ka ke, o na pare ke toxi maxa. Aywa, o na pare ke toxi maxa. Saxen ta dangane a ti lemme. A tange ti moxo su de. An ga daga noxo su, an ga na sege giden kamma lemmen cegene danga. An ga daga noxo su, n ga da n batte. Yo, lemmen ti ille n ga na kere kita i na bugu. Hari me ille n ga kere. Aywa, ma kena. A di moxon cirondi. A ga di moxon cirondi. A bugu deben noxondi. A ga bugu deben noxondi. Aywa, sara ga bakka. A di ɲi Salsani do a bayi ke. Ken ŋa ni waxatin pankaran kiti hoy, yaxanne ke ma. Parce que ken ɲa yaxanten ni Salsaniya. Aywa, i soxi me. I ga soxi me. Aywa, hille gerun ŋa a da yaxare ke xa xata. Izan yaxaren xa hanka kamma, nan bugu deben noxondi. Yaxaren xa hanka kamma, nan bugu deben noxondi. Aywa, i buguyen palle, i do badindanu gemu. I buguyen palle deben noxondi, i do badindanu gemu. Aywa, ken palle, Salsani ke, a do i soron da mengere. Ken ŋa ni soro benu ga debe ke noxondi, debe dunko. I ga da mengere, i do heran kutiye ŋa me, i ga n xawa hinu benu deberini sasa. Aywa, i ga me hamu kita, i sanka kamma nanti i n daga Romun ko ku gaja. Constantinople ku soro. Yaxarin xasa gotte kebe ga ɲa sababu a na Umar Nu'manu keri, a ro Nasrakanu keri. Gajaŋen paxa ɲi do me naxa giri debe laga sino meni me, après ga sage. Yo, i hanka kamma nanti n daga kun gaja. Aywa, mari muslima o korendamma. O jina wurondo wuro bane xisanŋa. O na ta sigi yere. Alla ga na xam, inshallah. Ta tana mo gari min masala munda kutende. A do terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.